natuanami raja i Situmeang, mangido tingki hami rajanami, asa masirenggetan ma jo hami rajanami. Na uli amangboru, na uli. Gabe ma jala horas, martua jala marsangap ma Amanta Debata di ulaonta, di ulaon las ni roha di bagasan sadari on. Songon i ma nang di hita na mardongan tubu pomparan ni ompunta na sangap i, pomparan na tolu hita, raja i Siahaan Mardaop, Sipaitonga ma i Sitombuk, songon i nang Siampudan ma i Hutabulu. Rajanami, raja ni dongan tubu, nian di angka tingki-tingki naung salpu, nunga pasada tahi hita, nunga dos rohanta. Nuaeng dipanangkok hamu ma tu hami pangkataion on tu anggi dolimuna Hutabulu. Asa songon na nidok ni situa do dohononta tutu, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Sisada anak, sisada boru do hita nuaeng tutu di angka na mardongan tubu. Sada nang di angka sada ulaon. Dos pe nuaeng dison na mangkasuhuthon bolon sian anggi dolimuna raja i Hutabulu, uli las ma rohanta disi rajanami ate. Ia, jadi didok hata ni natuatua, sanduduk do inna dangkana, sanduduk do nang rantingna. Hata ni hahana do hata ni anggina, songon i do nang sebalikna, sada hita tong nang di angka sada ulaon. Alani hujangkon hami ma i di bagasan unduk dohot serep ni roha. Songon i ma na huparsangapi hami, raja i hulahulanami, raja i Sidabutar siopat ama. Molo sala rajanami, tuturi hamu rajanami. Songon i ma nang di tulangnami Silitonga dohot bona tulangnami Silitonga. Rajanami, raja bolon, sada do rohamu di hami. Molo tung pe sisada panggoraan hami di raja i, bona tulang dohot tulangnami Silitonga, tung uli las ma roha ni raja i ate. Songon i ma nang di tulang do robotnami raja i Sinaga. Hulahula na marhahamaranggi raja i Silitonga, raja i Sinaga, raja i Silitonga, raja i Nababan. Suang songon i ma raja i Raja Panjaitan. Songon i nang hulahula naposonami raja i Silaban, songon i nang raja i Hutapea. Rajanami, raja bolon, didok hata ni natuatua, asa andalu do inna panduda, anduri do anggo pamiari. Hamu do hulahulanami, rajanami, panuturi di hami pargellengonmuna marga Simanjuntak, laos songon i horong ni tulangnami na gabe raja pangajari di hami, rajanami. Rajanami, raja bolon, di jolo hamu siaduon, di pudi hamu sipaimaon, laos di tongatonga do hamu, rajanami, siharonggongan. Rajanami, raja bolon, naeng buhaonta ma di pangkataion laho mangalusi suso singken ni raja ni hulahulanami, raja i marga Sitanggang. Asa tung pos rohanami, marga Situmeang, santabi bolon, rajanami. Asa tung pos rohanami, rajanami, laho mangadophon di angka pangkataion, ndang uli las rohanami laho mangulahon di angka pangkataion molo ndang jolo hupangido hami sangap dohot panuturion dohot pangajarion sian adopan ni raja i. Alai santabi di raja i, mamereng di partingkian hita, nunga tung ganjang on molor on sian naung tatontuhon, rajanami. Pos ma rohanami molo tung pe sahali sipangalusi raja i, hupasahat hami ma tu raja i, Raja Sidabutar siopat ama. Uli las ma rohanami di raja i ate saluhutna. Songon i ma rajanami, mangido sangap ma hami. Gabe ma jala horas, horas ma tutu jala gabe. Mauliate, mauliate ma di hamu raja ni amangborunami, raja i Simanjuntak. Na mangalehon partingkian na uli, partingkian sangap tu hami, horong ni hulahulamuna, tulangmuna, satoru sahat tu ginjang. Alani di hita saluhutna horong ni tulang, nang di hulahula maranggi. Boha, mamereng angka partingkian rajanami, dos ma rohanta, mauliate. Jadi, i ma tutu, di hamu raja ni amangborunami Simanjuntak. Inang dos tahinami di hamu hulahulanami, tulangmuna saluhutna, saginjang sahat tu toru. Dohot on amangboru, mamereng tu angka partingkian amangboru ate. Inang rohangku na amangboru. Gabe, rajanami. Adong do pandohan ni angka na malo, ikan cepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Gabe, rajanami. Alana jam on amangboru, trip terakhir borhat do hami annon tu Tomok. Gabe, rajanami. Asa boi hami annon matarivar tu Tomok da bah. Ate amangboru ate. Gabe, rajanami. Gabe. Gabe ma jala horas, songon i ma amangboru. Mauliate ma di na jumpa di tingki na on, tong do hami mangido panuturion sian tongatonga ni raja i. Songon i ma nang di hamu dongan sahutanami, rajanami, raja i bolon, hatitioron do inna bungkulan ni ruma. Hamu do na gabe pamintoran di hami, di hita na mardongan sahuta, songon i na gabe pangumpulon. Di hamu dongan sahutanami, marsoara hamu rajanami. Horas di hamu hasuhuton bolonnami. Gabe. Mauliate ma di partingkian on dipasahat hamu tu hami. Hami pe sian dongan sahuta, sitolopi na uli na denggan ma di hamu suhut bolonnami, ula uduti hamu ma, boti ma, gabe jala horas ma sian hami. Gabe ma, na tampak ma hita dison songon i nang paniaran ni paniarannami saluhutna. Asa uli denggan ma hita hundul di ingananta be. Molo tung pe adong na naeng sipasahatonta tu anakhonanta, tapasahat ma marhite na marhusip-husip. Asa boi denggan mardalan ulaonta raja di bagasan sadari on. Mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma nang di hamuna hulahulanami Situmeang, ala nunga singkop hami rajanami marsirenggetan. Tauduti ma raja nami, sai boti ma hami. Asa tung lengket ulaonta di bagasan sadari on. Hami hulahulamuna mangido asa sudu hamu ma sahalak dongan sahutamuna i tu sabola hambilangmuna. Unang apala di pudimuna dongan sahutamuna i, asa tabo hita mangkatai raja nami. Gabe raja nami, dison. Marsantabi. Atik boha tung dibereng hamu hami na di jolo on nuaeng. Tung torop do ibebere dohot boru dohot bere ni Simanjuntak di jolo on. Hata ni natuatua mandok, sundut ni eme do gabena. Molo tung pe hami sonari hulahula, santabi sangap ma di hamuna amangboru nami. Gabe raja nami, hulahula nami. Mauliate ma di hita saluhutna. Tamulai ma amangboru di pangkataionta. Gabe raja nami. Tektek do mula ni gondang, serser do mula ni tortor. Asa naeng mulanta tutu mangkatai amangboru. Hata ni situatua mandok, nisapu bulungbulung, mangihut ma nang latalata. Pasahat amangborungku ma pinggan panungkunan, asa tamulai di na laho marhata. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami raja i Situmeang, uli ma i tutu barisbaris ni gaja di rura pangaloan. Molo tung marsuru di angka raja, uli denggan ma i oloan. Alani pe raja nami, hupaborhat hami ma boru nami pasahathon pinggan panungkunan. Raja ni amangboru, pasahat hamu, denggan baen hamu tampukna i tu adopan ni raja i. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Amangboru, gabe raja. Nunga dipasahat hamu be tu hami pinggan panungkunan. I ma pinggan pasu na hot di hundulanna, na marlapatan ma i. Sai ditambai Tuhanta ma di hita saluhutna pasupasuna tu joloan on. Emma tutu. Mardongan ma i napuran tiar. Na marlapatan ma tu, tiar ma panggabean, tiar ma nang parhorasan di hita tu joloan on. Ala dao do hutamuna hamuna di Sipahutar, hami di Sibolga. Hata ni situatua ma dohonon nami, napuran tanotano ma, rangging ma silanggongan. Tung pe badanta amangboru padaodao, anggo tondinta tong ma marsigomgoman. Emma tutu. Di toruan na muse adong parbue pir, parbue sipir ni tondi. Asa dohononku ma di hita saluhutna, tarlumobi di hamu amangboru nami, pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pansalongan. Emma tutu. Emma tutu mardongan ma on tanggotanggo na bolon na marmiakmiak. Na marlapatan ma i pintapintanta tu Amanta na martua Debata. Di pudi ni ulaonta on, tanggo ma nang angka hamoraon, tanggo ma nang angka hasangapon hagabeon tu hamuna saluhutna amangboru nami. Emma tutu. Di ginjangna muse adong do ringgit sitio soara, sipalas roha ni amanta raja dohot inanta soripada. Hata ni situatua mandok, tutu pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. I ma hata ni pinggan panungkunan na pasahaton nami. Andorang so husungkun hami sungkun sise nami tu hamuna amangboru nami. Parjolo ma jolo hata ni ringgit sitio soara. Gabe raja nami. Huhalashon hami. Gabe raja nami. Di hita na mardongan tubu, hujalo do dison nuaeng pinggan panungkunan na marisi ringgit sitio soara, asa mangkalashon hita di rohangku, sada ma on di borungku, asa ringgas hamu annon suruonku di na laho angka mangulahon siulaonta. Sada ma on di pomparan ni hita saluhutna jamita mangaraja, alai hupasahat ma on tu protokolhu, asa ringgas. Ianggo on hasurungan ma on mandok di hita saluhutna, rap mangopi ma hita annon disan. Hata ni situatua na mandok, nidurung porapora, mangihut ma nang sibahut. Molo adong angka songon silas ni roha, hupamasuk ma jo tu hajut ate, annon pe hita mangkatai. Mauliate ma. Jadi mauliate ma amangboru. Nunga huhalashon hami be jala nunga huhatahon hami pinggan panungkunan na nipasahat ni amangboru. Andorang so husungkun sise hamu amangboru, hata ni situatua do dohononku, pinaias ma nang bulungbulung, mangihut ma nang sihosi. Pinggan panungkunan naung dipasahat ni amangborungku nangkaning, andorang so husise, mulak ma gabe pinggan pangalusi. Boru nami. Ia, mauliate ma tutu nunga sahat dison pinggan pangalusi. Tutu ma i raja nami, raja ni hulahula, songon na nidok ni angka ompunta sijolojolo tubu, asa dolok di Pangunguran do inna hatubuan ni simarhalosi. Ala nunga tutu sahat nuaeng di pinggan panungkunan, mulak ma tu hami na gabe pinggan pangalusi. Na marlapatan do i raja nami astuanna, asa tung sada hami tutu laho mangalusi di sungkunsungkun ni raja i di ulaonta di bagasan sadari on. Alani raja nami, andorang so hualusi hami di sisesungkun ni raja i, jolo hugabe hami jo raja nami, na gabe pinggan panggabeon di hami songon na gabe pinggan sada pangalusi raja nami ate. Ya. Songon i ma di hita na mardongan tubu, ala nunga sahat di hita dison pinggan pangalusi, na marlapatan do i asa sada do alusta saluhutna maradophon raja ni hulahulanta dison marga Sitobeang. Alani dipasahat ma sada puang tu boru nami ate, amangboru, tiop ma sada disi ate. Uli las ma roha ni amangboru. Molo surungsurung ma on ate, boi ma annon hita mangkatai ate na mardongan tubu ate. Uli las ma rohanta disi. Mauliate ma. Songon i ma nang di hamuna raja ni hulahula nami, nunga hugabe hami be na gabe pinggan pangalusi di hami. Uli las ma roha nami disi raja nami. Sibotboti ma hami raja ni hulahula nami. Mauliate ma amangboru, mauliate ma nang di Tuhanta. Amangboru na burju. Gabe raja nami. Sian na sogot ulaonta na ro mandapothon hami tu bagas nami. I ma naung tabuhai ulaonta. Di partingkian on ma tutu amangboru. Nunga bosur hami mangan indahan na las dohot mangan lompan na tabo naung pinatupamuna nangkaning amangboru. Gabe raja. Alai bangkona ma i amangboru, hata ni situatua na mandok, jolo ninungnung do asa ninangnang. Sai jolo ninangnang do asa ninungnung. Sai jolo pinangan do asa nisungkun. Taringot tu sipanganon masak naung suk tapangan i. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma amangborungku marboaboa. Gabe ma jala horas di hamuna hulahula nami, di na manungkun ma tutu raja i, laos ihut tu na manise raja nami, raja bolon. Andorang so hualusi hami di sungkunsungkun ni raja i, parjolo ma jo raja nami tahamauliatehon tu Amanta na martua Debata, ala asi dohot holong ni rohana do tong na mangiringiring saluhutna hita. Tarlumobi ma di hamuna horong ni hulahula nami, songon i nang tutur nami saluhutna hulahula ni hulahula nami sian ginjang sahat tu toru. Uli las do roha ni raja i, boi bongot tu tonga ni bagas nami, singkat ni alaman di bagasan partingkian on singkat ni gedung. Jala nunga rap hundul hita raja nami di hundulan di kursi na maratur i, singkat do i raja nami. Singkat ni amat tiar, asi ma roha ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Tiar ma panggabean, tiar parhorasan, tumpahan ni Amanta na martua Debata. Raja nami hulahula na burju. Tutu do i, sai jolo ninangnang do inna asa nisungkun. Sai jolo pinangan do inna asa nisungkun. Raja nami, raja bolon. Taringot di situhu ni sipanganon naung hupasahat hami, naung huparade hami raja nami. Asi ma roha ni Tuhanta tu joloan ni ari on. Sai pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Raja nami, raja bolon. Otik inna sipitordi, godang sibutongbutong. Otik ma inna tutu ndang sihataan, godang ndang sipujion. Raja nami, marhite di tangiangmuna tu hami, pargellengmuna tu joloan on. Molo tung pe songon i na boi tarpasahat hami dope raja nami, raja bolon. Asa jumpa ma songon na nidok ni situatua. Asa tintin do na tinopa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia raja nami, indahan mangan, indahan las, dohot juhut na so sadia raja nami. Naung taparsaulihon i, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Raja nami, raja bolon, ia hata ni sipanganon naung rap taparsaulihon i, panggabean parhorasan do raja nami. Sibotboti ma hami raja nami. Mauliate ma amangboru, panggabean parhorasan do hape nidokna. Asi ma roha ni Tuhanta, dipasahat ma tu hita tutu angka panggabean parhorasan i. Asa songon i hata ni situatua ma dohonon nami tu hamuna amangboru nami. Bagot na marhalto ma tubu ni agatan di robean. Horas ma hami na manganhon sipanganon na binoanmuna, martamba ganda ma di hamu na mangalean. Emma tutu. Alai amangboru, marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup ni na uli, songon na hundul hita nuaeng di kursi na maratur on. Hata ni natuatua mandokkon, amangboru, tangkas Purba, tangkas nang Angkola. Asa tangkas hita tutu saluhutna maduma, tangkas ma hita nang mamora. Alani i amangborungku, sitangkas ni ulaonta di bagasan sadari on, tung tangkas ma paboa amangborungku. Sidoboti ma. Gabe ma siangkup ni na horas di hamuna raja ni hulahula nami, tutu ma i di na marnungkun ma raja i, i ma sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan. Asa jumpa ma tutu songon na nidok ni natuatua i raja nami, asa tangkas inna uju Purba, tangkas uju Angkola. Tung tangkas ma hita tu joloan on maduma, jala tung tangkas ma hita jala mamora. Raja nami, raja bolon, ia sitangkas ni panggabean parhorasan i, tung tangkas ma hami tutu marboaboa, asa adong na gabe sipeopon ni roha, sibegeon di angka sipareon. Raja nami, raja bolon, adong hata ni natuatua na mandok, denggan do inna bulu godang, denggan baen hitehite. Denggan do tutu molo adong anak na magodang, laos denggan jala uli ma i marhot ripe. Di na sogot raja nami di parnangkok ni mataniari, nunga rap hita raja nami mangudurhon anak dohot boru ni huria i, anak nami naung gabe helamuna, borumuna nang gabe paormaon nami, manjalo pasupasu sian pasupasu parbagasan sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona i. Asi ma roha ni Tuhan tutu tu joloan ni ari on, asa gabe keluarga na berbahagia ma nasida, jala sirongkap na uli na denggan ma i tu joloan ni ari on, rongkapna dongan matua, jala tongtong dipasupasu Tuhan. Rajanami, raja bolon, laos diombas partingkian on ma rajanami, na naeng ro hami laho manopot raja i, laho manombahon somba ni uhumnami, i ma sinamot na gok i tu raja i. Rajanami, raja bolon, nian di angka tingkitingki naung salpu, nunga bongot hami, nunga ro hami manopot luat ni raja i, i ma di huta Sibolga. Naung pados tahi hita rajanami disi marhite ulaon na marpulung saut. Jala nunga dos rohanta disi rajanami, laos marhite di partingkian on ma na naeng ro hami laho pasahathon somba ni uhumnami, i ma sinamot na gok i. Alai rajanami, sinamot na gok i na naeng pasahatonnami, hupasada hami ma i rajanami, gabe sisomba na hupasahat hami, disi ma saluhutna rajanami, disi ma hodana, disi ma lombuna, disi nang horbona, disi ringgitna, disi nang masna. Sisahali manombahon ma hami tu raja i rajanami. Jala nunga tung tangkas na marsipaulian hita rajanami di bona pasogit di huta Sibolga. Nunga dos rohanta rajanami. Jala marhite ulaonta di bagasan partingkian on, naeng ro ma hami manopot hamu rajanami, pasahathon sombanami, somba na gok tu adopan ni raja i marhite sinamot naung tapasada di angka dos ni rohanta rajanami. Ia godang ni sinamot ni raja i, godangna 30 juta ma rajanami, rambu pinudun, jala ulaon sadari ma ulaonta di bagasan sadari on. Rajanami, raja bolon, jala di hatiha i pe rajanami, nunga hupasahat hami rajanami, i ma na gabe bohi ni sinamot, godangna 28 juta. Laos marhite di partingkian on ma rajanami, pasahatonnami panggohi ni sinamot, godangna 22 juta rajanami. Molo uli las do roha ni raja i, denggan raja i, asa tung ma borhat hami laho pasahathon manopot raja i. Songon i ma rajanami, sitangkas ni panggabean, sitangkas ni parhorasan di hita partingkian on. Sibotboti ma hami rajanami. Mamereng partingkian. Mauliate ma amangboru. Hata ni situatua na mandok, naung 17 ma tu juba ni 13. Gabe rajanami. Nunga uli be tutu nipinami. Tamba hamu pamulionnami laho manggohi hajutnami. Amangboru, hita angka anak ni raja, pahompu ni angka raja. Nunga tutu ro hamu di bona pasogit hatiha i, mandapothon hulahulamuna na adong di bona pasogit. Nunga uli denggan pangkataionmuna. Sonari pe huhalashon hami ma i. Huhalashon hami ma i, amangboru. Alai andorang so dipataru hamu panggohi ni sinamot, parjolo ma jolo hupabotohonnami, ala di bona pasogit do, ndang sude hulahulanami na umbotosa on. Santabi ma di hamu na tulangnami, raja i Aritonang, dohot sude hamu na holong di hulahulanami. Ia amangborunami marga Simanjuntak, nunga ro tu bona pasogit manaringoti sinamot ni pahompumuna i. Godang ni sinamot ni pahompumuna i 30 juta. Molo tung pe hami raja ni hulahula na manjalo dison, uli las ma roha ni hamuna saluhutna holong ni hulahulanami. Jadi mauliate ma amangboru. Gabe rajanami. Amangborungku ma asa tauduti angka ulaonta. Gabe ma rajanami, hami pe tong ma songon i rajanami, asa jolo mangido sangap jo hami rajanami ate, andorang so borhat hami manopot raja i hulahulanami. Songon i ma nang di hamuna hulahulanami, raja i Sidabutar, songon i nang tulang dohot bona tulangnami, raja i Silitonga. Tulang dohot rorobotnami Sinaga, hulahula na marhahamaranggi, raja i Silitonga, Sinaga, Silitonga, Nababan, songon i nang raja i Panjaitan. Songon i nang hulahula naposo, raja i Silaban, raja i Hutapea. Rajanami, raja bolon, ra nunga dipaihut raja i di pangkataionnami. Naung disiseusukhon ni hulahulanami, raja i Situmeang. Naeng tong ma mangido sangap hami panuturion dohot pangajarion sian raja i, asa tung uli borhat hami laho manopot raja ni hulahulanami marga Situmeang. Rajanami, raja bolon, mangido sangap hami rajanami, jolo hupasangap hami ma raja i, molo tung pe sisada pangalusi marhite sian hulahulanami dison, uli denggan ma, las ma rohanami disi. Gabe ma rajanami. Gabe ma jala horas, horas ma tutu jala gabe. Mauliate ma di hamu raja ni namborunami, raja i Simanjuntak. Dilehon hamu partingkian na uli tu hami hulahulamuna, parnasiopa ama Sidabutar. Nang songon i di horong ni tulangmuna, hulahulamuna. Nang songon i pe di hita saluhutna, di horong ni tulang nang di hulahula, Hulahula maranggi, saginjang satu toru, satu toru satu ginjang. Mamereng tu angka partingkian, songon na dihatahon ni raja nang borunta, Raja Simanjuntak. Boha di hita tulang Silitonga, dos ma rohanta, sada silompa gadong, dua silompa puli. Molo tung pe na gabe ahu na mangkatahon ate, di hita saluhutna, saluhutna ma hita taruli ate. Dapot ma tutu amang boru di tingkina, dapot ma di ombasna. Di partingkian on ro ma hami hulahulamuna, tulangmuna, mangalehon panuturion di apala di partingkian on. Jala nunga tung uli amang boru ditangihon hami nangkining di pangkataion dohot raja ni hulahulamuna, raja i Situmeang. Dohot on amang boru, dohonon nami ma songon hata ni natuatua i na mandok: Asa balintang ma pagabe, tung undalhon ma i sitadoan. Arimu ma gabe raja nang boru nami Simanjuntak, tangkas hubege hami nunga masipaolooloan. Songon i ma amang boru, gabe jala horas ma sian hami horong ni hulahulamuna. Ia, mauliate ma di hamuna hulahula nami sian ginjang sahat tu toru, songon i sian toru sahat tu ginjang. Ia, songon i ma nang di hamuna hulahula nami, ala naeng borhat ma hami raja nami manopot raja i pasahathon somba na gok. Nangkin nunga hupasahat hami raja nami sisada, sisombahon ma hami laho manopot raja i. Raja nami dison, molo didok bahasa saonari, molo borhat inna si Prabowo ingkon dohot do pengawal. Dison nunga hupaborhat hami raja ni hulahula nuaeng dison. Panggohi ni sinamot i godangna 2 juta. Boi annon dibilangi raja i molo tung hurang, husiphon hamu raja nami ate. Uli las ma roha ni raja i. Di hamuna amang boru nami, pasahat hamu ma. Jadi mauliate ma amang boru di panggohi ni sinamot. Gabe raja nami. Ndang so huhatahon hata ni sinamot on. Asa parjolo ma jo hupasahat sinamot on tu hasahatanna. Gabe raja nami. Jadi di ho inang natuatua, nunga denggan hamu marhata di bona pasogit. Ia sinamot ni borunta i 30 juta. Nunga dijalo ho hatiha i di bona pasogit 28 juta. Panggohina ma on. Sinamot do na otik, sinamot do na godang. Alani halashon inang ma sinamot ni borunta i. Talehon ma hajutmi. Holashon ma. Horas, horas. Mauliate ma di hamuna amang boru nami. Gabe raja nami. Nunga hujalo hami be panggohi ni sinamot naung gok i. Gabe raja nami. Lengkap dohot pangawalna. Gabe raja nami. Alai bangkona amang boru, nunga gok sinamot i. Asa haru gok ingkon bahenon ni amang borungku do panggohi ni naung gok i. Gabe raja nami. Pasahat hamu jo. Laos hupasada hami ma raja nami ate, asa gurgur angka na uli na denggan, laos dipasada ma raja nami ate tu panggohi ni raja nami ate. Ndang na pola gabe mangambati di holong ni raja i, raja tabi ni raja i. Sai tor diboto. Gabe raja nami, gabe raja nami. Iya. I do. Apa i, Cak? Nah. Antong i raja i pasahat hamu. Nga dison be panggohina dohot. Gabe raja nami, na isi be. Nga uli be raja nami. Molo di bona pasogit on mardongan i tak gulgul do deba panggulgulina. I ma nian raja nami. Jadi mauliate ma amang boru. Gabe ma. Nunga sahat be sinamot na gok, sinamot ni boru nami i hujalo hami. Laho hugabehon hami ma i amang boru sinamot na gok i. Gabe raja nami. Asa hata ni situatua do na mandok, lomak silinjuang, lomak so nibaboan. Nunga hujalo hami sinamot na gok ni boru nami. Tu dia pe hamu saluhutna, sai tusi ma dapot parsaulian. Emma tutu. Asa masitamba tua ma parlinggoman ni siborok. Amanta na martua do Debata, saluhutna ma hamu diparorot. Emma tutu. I ma songon hata sinamot na gok naung hujalo i. Sonari amang boru tauduti ma, suang songon i nang di pangkataionta hatiha i, ingkon saluhutna do hami tandaonmuna tamba ni sinamot naung gok i. Raja nami raja bolon, andorang so sahat hita tu panandaion, ala adong do tong di angka boaboa sian bona pasogit raja nami, di singkat ni sinamot i adong na naeng sipasahaton nami tu hamuna raja ni hulahula nami na adong di bona pasogit. Uli las ma roha ni raja i ate. Sian bona pasogit do raja nami tona i, boi ma annon dipatangkas raja i tu hulahula nami sian bona pasogit. Godangna 300, godangna 300. Na uli ma i. Pasahat hamu raja nami. Ni sian bona pasogit. Iya. Iya, songon i ma raja nami, masuk ma hita tu panandaion. Tauduti ma amang boru. Parjolo ma tu suhi ni ampang na opat i. Parjolo ma tu Pamarai. Pamarai ma raja nami. Denggan baen hamu. Torus hamu tu Pamarai. Alai kan di hita do amang boru, olo didokkon tambai, tambai, na jadi tul denggan ma baen hamu. Olo, olo, asa sahali manggola. Anggo maradophon hulahula i, ba, taruli-uli do baenon raja nami. Unang apala jolo diintip. Gabe, gabe raja nami. Simandokkon. Simandokkon. Sungkun hamu i dia simandokkon antong, asa tatanda. Simolohon, simolohon. Simolohon do, simolohon ate. Olo. Baru pe simanggokhon. Ia, simanggokhon. Sijalo bara do ra nangkin raja. I do, na sala mandok. Sahat ma tu tulang hulahula nami, raja i Aritonang. Alai santabi sangap ma di hamuna hulahula nami, raja i Aritonang. On sian suhi ni ampang na opat i dope raja nami. Annon pasahaton nami do tu hamu, laho manggohi angka rombongan ni raja i. I nama suhi ni ampang na opat he, amang boru. Molo inna raja i, uli las ma roha nami. Pariban godang inna di hita. Pariban godang. Pariban godang. Pasahat tu pariban ni nasida, denggan baen hamu. Jadi, i nama na anggo suhi ni ampang na opat. Gabe raja nami, gabe raja nami. Taringot tu panandaion, sesuai dohot kesepakatanmuna na rohamu tu bona pasogit. Ia, adong do panandaion di bona pasogit, adong nang di Pulo Batam on. Gabe raja nami. Alani i hupasahat ma tu anggi dolingku na ro sian bona pasogit, manggolahon panandaion. Mauliate ma di soara ni dongan tubungku. Gabe raja nami. Na hudapot hami saluhutna hamuna di Batam on. Dongan tubu jamita mangaraja, boru bere ibebere, na adong di Kota Batam. Mauliate ma jumolo dohonon nami sian na ro hami sian bona pasogitta, sian Kota Sibolga. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hita. Nunga nangkin ditungguhon dongan tubu, i ma amang boru, suhi ni ampang na opat. Gabe, gabe. Amang boru, alai ulahanku dope. Gabe raja nami. Suhi ni ampang na opat i adong do na dua, adong na lima. Ate amang boru. O, i do raja nami. Alana martinodohon halak on antong dua. Dua nai. Sada ma pamarae nangkin, jadi sada nai ma lean hamu pamarae. Tu boru Khalid, boru Khalid na re. Opat do? Eh? Daong. Na martinodohon do alai. Olo. Na martinodohon do, tarak pamarae ma. Tarak pamarae ma, dua nai. Tarak ni pamarae do raja nami. Olo, tarak ni pamarae, dua nai. Jalo hamu. Baru pariban ni na muli. Pariban ni na muli. Oh, opat nai hamu, opat nai. Opat. Olo, opat nai, opat. Sada na kawin, sada nga ijalo ho. Sada nga manjalo, piga nai. Unang gabe lobi antong, ndang boi lobi na. Olo. Singkat-singkat hita, mamereng partingkian hita raja nami. Jadi, olo. Songon i ma amang boru. Gabe raja nami, hulahula. Anggo taringot pariban. Jadi na tahatai ma. Na tahatai ma ate, raja nami. Na tahatai ma. Di na ro hamu tu Sibolga tingki, 20 ma panandaion. 20 amplop ma ate. 20 amplop. Baru, panggohi partungguan nami disi 400.000. Itu ari ma pasingkop hamu tu par Sibolga. Hami pe annon mambagi, asa hatop ulaonta on. Alai tangkas ma baen amang boru ate. Tangkas ma raja nami, 20 ma on. 20 amplop. Naung dihatai di bona pasogit, songon i nang 400.000 ma i raja nami ate. Olo, panggohi. I ma na gabe paket ma i dihatai molo di Batam on raja nami. Mauliate ma. Jadi, amang boru. Gabe, raja nami. Ala adong do pangkataionta tingki dohot lae niba parsiantar, uparaja 300. Tu dia raja nami? 300. Dohot tolu, tolu sada. Nunga nangkin raja nami, i do i singkat ni na hupasahat nangkin dung simpul di na hupasahat hami panggohi ni sinamot. I panggohi ni sinamot do i lae. Uparaja do adong 300, songon i do hami di Sibolga. Olo. Santabi ma di hamu tulang. Di anggo di pangkataionta na di Sibolga, di na hurang di pangingilon ni raja i, i ma si 300 Holan i do sian pangikilan ni sian raja ni hulahulanta. Tarsongon i do tulang. Olo. Mauliate amangboru, molo na au pe na lupa manang na amangboru na lupa di tingki i, dung pe dison mangkatai au dohot dongan tubungku, anggo pangidoannami di Sibolga, i do umbahen na gabe tu hamu, i ma ulos tonu sadari 200. Satonga ni na hujalo hami panggohi, i ma partungguan, 400. Jadi si Rambo Manis disi tolu sada, hape ro ma dongan tubungku dison, ingkon dua, opat dua do na masa dison. Opat dua. Termasuk ma i hata di Sibolga dua sada. Olo. Sekalipun opat dohot dua. Kan i do nuaeng. Jadi, adong do i tingki uparaja di hami di Sibolga. Dioloi tangkas do dioloi amangborungku. Anggo sinamot nangkin na pasahatmuna i, igilnami do i, paboa na umhundul raja ni dongan tubu, raja ni dongan sahuta, mangigil ma raja. Ianggo di angka pangkataionmu di Husip, memang 30 juta ma. Di Husipmuna. I do tangkas tulang na huhatahon na masa i. Di na hurang ma annon di ulaon i rajanami, di panggohi, dohot di pangidoan ni raja ni hulahula i, 2.300.000 nai nama, i do tercantum tulang. Iya, di luar ni i 300 dohot si Rambo Manis, i ma na tahatai tolu sada. 300 tu hami, 100 tu hamu. Si Rambo Manis pe 300 tu hami, 100 tu hamu. I do, 600 nai ma i tingki i. Molo hata di Sibolga. Sadia nai tulang? 600 nai ma sude. Alai tu hamu mulak 200. Sian si Rambo Manis 100, sian uparaja 100 tu hamu. I do tong amangboru. Tingkos hita. Ai adong do ra suratmu isi. Suratnami pe adong do. Bereng hamu jo surat i. Patangkas jo tu nasida jo. Ate anakku, adong do disi. Santabi ma di hamu amangborungku. Pasupasu na godang i ma roha na sonang. Gabe. Ala angka na tuatua na di bona pasogit. Gabe rajanami. Tontu adong na lupa, adong na ingot. Ala hamu amangborungku, tung olo hamu pangidoan ni angka hagabean ma i di hita tu joloan on. Asa unang pola gabe hita na berdebat hita, dibereng angka hulahulanta. Intor olo amangborungku ma. Gabe rajanami. Jadi mauliate ma di hamu hulahulanami. Anggo hami rajanami, nunga uli denggan di pangkataion maradophon sian dongan tubunami na sian bona pasogit. Jala na naeng hupatupa hami maradophon raja i, termasuk ma di angka panandaion on rajanami. Hombar di goretgoret naung ditontuhon do rajanami, i ma na dipatupa na marpudun saut di Sibolga. I do na gabe hugarga hami rajanami, na hupatupa hami. Iya. Di pamoruonnami si Nainggolan, pasahat jo tu lae parsiantar. Hami pe amangboru, ndang pangidoannami anggo so na huhatai hami Sibolga. Pasahat jo suratmuna i satongkin tu halak parsiantar. Taringot ni uparaja dohot si Rambo Manis na tahatai tolu sada. Sangap do tutu na masa i hualap hata rajanami, i ma di naung singkop huhatahon hami songon parbue ni sinamot ni parumaennami borumuna i. Di na mangigil ma raja i na masa i di pangidoan ni raja ni hulahula, i ma si 300. Jala tangkas do hutangkasi rajanami, beha di natuatua ni huta. Tangkas do ihatahon raja i, di anggo di raja ni dongan sahuta, ndang na pola masa, holan di na mangolophon i do annon di jambar ni natuatua ni huta. Jala i do dihatahon raja i. I do tu, na baen na hurang na masa i na gabe sipasahatonnami na hombar di ulaonta on, ditamba ni angka pangkataion dohot ni dongan tubu ni raja i, na gabe 2.700.000 nai ma na asing ni angka pake annon dohot angka parsuhian. Tarsongon i do tulang. Boasa gabe maralus hita dison amangboru? Naung tangkas do, di suratnami pe adong do isi. I do tulang. Jaha jo suratnami. Pake tahatai. Opat ma di hamu. Dua ma di raja ni hulahulanta. Mauliate ma, santabi ma di hamu amangboru. Andorang so mangkatai pe hita nangkaning, nunga tapasahat pamintor i tu raja ni hulahula i. Ala songon na tinganggu hamu na bona pasogit, terpaksa ma na mangido panuturion nama tu hulahulangku. Di hamu hulahulangku, raja i Raja Aritonang, aha pandokmuna, oloannami do, nunga dibege hamu taringot tu pangidoan ni parbona pasogit. Tuturi hamu hami pamoruonmu, partingkian on hupasahat hami tu hamu. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu kedua ianakhon nami, kedua belah pihak. Ia sesuai dohot na hubege hami di hasil ni tonggo rajanta, Amang. Molo partungguon di hamu 20, pake ma i 400. Partungguon tu hami hulahulamu Aritonang 10, pake ma i 200. Jadi molo tentang ni angka si Rambu Manis, dua sada, sada dua, i kesepakatanmu do, Amang, i. Ndang tarurus hami i. Alana dung deal do hamu di huta, mangkatai songon on ma hita baen, na uli. I kan intermuna do i. I ma, mauliate ma i Tuhan. I do. Mauliate ma di hamu raja ni ianakhon ni anakhon nami Raja Situmeang. Adong do upa raja goarna molo na pamuli boru. Marluat huta, i do molo na huantusi hami upa raja. Tontu molo tung pe lipe sian angka pangkataion, pos ma rohamu Raja Simanjuntak, na mandanggur tu dolok-dolok sarupa do i na mangalehon tu hulahula. Mulak do muse angka pasupasu i. Nga 30 menit holong di hamu pasoal. Nda i do, tapangke angka raja do hita on, Amang. Nda i do, angka raja do hita. Molo tung pe rupani, ndang pala ingkon rupani marsipatingkosan taringot tu angka goret-goret. Tontu dipangido nangkin Situmeang na dohot rupani mangkatai di bona pasogit. Songon na didokkon ni amang parsinabung on nangkin Simanjuntak. Holan na mangulahon do nasida. I do, toho, toho. Alai niasangkuta dos ma rohanta. Na mangalehon tu hulahula, sarupa do i na mandanggur tu dolok-dolok. Mulak do muse angka pasupasu i. Angka songon upa raja, adong do memang hata upa raja. Molo biasa na pahutahon boru. Sidok boti ma sian hami, hulahula marga Aritonang, gabe jala horas ma. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami, raja i Aritonang, amangboru na burju. Gabe ma raja nami hulahula. Sipata pangkataion adong do na hulangkantus. Boha ma nuaeng etong-etongmuna tu bona pasogit, sadia nai pasahat hamu ma, molo adong do pe etong-etongmu. Atik bea na sala mandok anggi dolingkon, di uang on, uang on inna, hape sarupa do jumlana, tong hita sai berdebat. Adong dope asing na gororana i nang sipasahatonmuna tu parbona pasogit, sani? Gabe raja nami, laos i do na gabe hupatangkas hami raja nami tu hamu horong hulahula nami, tarlumobi ma na sian bona pasogit. Nangkin nunga dipaandar hulahula i raja i marga Aritonang. Singkat ni sinamot i nangkin nunga dipasahat na hupatupa hami 20 ma i dohot paket i, 400.000 ma. Jala 300.000 nangkin andorang hupasahat hami sipanggohi ni sinamot, nunga hupasahat hami 300. Laos i do gabe panggohina saluhutna i. Dohot di na marhata raja i disi 700.000 nama anggo tu hami di pangkataion raja nami. Laos i do tong nangkin. Boti do amangboru. Maksudna marsoal hita. Gabe raja nami. Hami pe ndang na manggulu hepeng hami tuson. Gabe raja nami, gabe. Asa hudok tu ho lae. Alai ingkon tangkas do mangkatai angka raja. Molo diingot lae do i tingki, na mangigil do ahu, anggo 30 juta nama pangkataionmu di Husip, ndang adong igil nami paboa raja na ro, raja ni dongan sahuta, raja ni dongan tubu, raja ni pariban, raja ni ale, na mandok si 30 juta i, ndang pola ro be hami, anang do hamu masipasahatan, suhut tu suhut, i ma hudok di tingki, baris-baris ni gaja tu dalan pangaloan, molo mangkatai raja, ndai so nioloan. Nunga masipaoloan hamu 30 juta sian Batam antara internet. Gabe, gabe raja nami. Mangigil ma hami, tambai hamu ma 3 juta nai ningku tu hamu tingki i. Ro hamu 100.000 ma. Antong tubu ngolu-ngolu, tambai ma 300.000 nai. I tu sinamot do i. 300. Mangido ma hami muse. Adong do jambar raja di luat nami on molo pamuli boru. Tu hami angka raja na di Sibolga on. 300.000 tolu sada, i ma 100 tu hamu, 300 tu hami. Oke. Suang songon i ma si Rambo Manis, na dua i do. Gabe. Si Rambo Manis tolu sada. Kan i do na, ini kan nga diingot hamu nuaeng. Antong boasa aloonmu? Gabe ma raja nami, jadi huolophon hami ma i. Asa unang gabe marganjang-ganjang hita dison raja nami, huolophon hami ma i hulahula na burju. Jadi nangkin dihirim raja ni hulahula nami ma, 300 ma na gabe laho somba ni raja. Songon i do raja nami, gabe ma i, huolophon hami, pasahat hamu amangboru. Huolophon hamu ma, ia. Tauduti ma raja nami. Jalo ma, nunga be, nunga be. Gabe raja nami. Gabe raja nami. Nunga be. Gabe, gabe. Mauliate ma. Toe ma raja nami, i do halak hita on ulina. Mauliate ma di hamuna amangboru nami. Olo, hulahula na burju. Tarlumobi ma sangap ma di hamuna saluhutna holong ni hulahula nami. Gabe raja nami. Manganju ma hamu di pargellengonmuna. Molo tung pe adong tegang waktu laho tu hadengganon ma i raja ni hulahula saluhutna. Ya. Tauduti ma ate amangboru. Mangihut ma raja nami asa tapasingkat di angka partingkian raja nami. Asing dengkena, asing luatna. Asing luatna tong asing hatana. Asa unang hita na di Pulo Batam on marsigasipan ala ni angka sambona pasogit. Gabe raja nami. Santabi nangkaning hudokkon do di mulana, hulahula nami do hamu di ginjang angka marga Simanjuntak. I do raja nami. So tung gabe adong na gabe masuk tu roha di hita na adong tinggal di Pulo Batam on. Siboru puas, siboru bangkala. Nunga puas be pangidoan ni angka dolingku sambona pasogit. Unang adong be di hita mala, uli denggan ma tauduti. Emma tutu. Gabe raja nami. Alani tauduti ma taringot tu panandaion, amangborungku na burju. Parjolo ma, alai godang ma baen hamu. Ala adong do dison anakku na manjabui borumuna di Pulo Batam on. Pasahat damang ma. Apal ma baen langsung, unang gabe tong annon hita berdebat. Anggo tu na manjabu i ingkon denggan do baenon raja nami, hulahula nami. I do da. I do di angka upa ni na manjabu i. Pasahat hamu. Upa ni raja i. Denggan baen hamu. Gabe. Hulahula i. Sigodang-godang nama idokkon na manjabu i tu hami. Nunga hupasahat tu amangborungku. Ia hami pomparan ni Manambang Tua, adong do hami 10 halak, dohot anggingku panandean Galapang Bosi 10 halak ninna, 20 halak. 20 halak. Pasahat hamu. 20. Dia 20. Ia, pasahat hamu i. Ia. Jala on nunga dihatai non i. Nunga tahatai raja nami, pasahat hamu langsung 20. Jadi ma panandaion tu bona pasogit dohot nang tu hasuhuton na manjabu i di Pulo Batam on. Gabe, gabe. Tontu amangboru, unang muluk hamu ate. Tong do jaloon nami panandaion hami na adong di Pulo Batam on. I do da, ingkon tanda do tong na di Batam on. Mauliate ma. Alani hupasahat ma tu anggi dolingku, anggi dolingku ma panandaion di hita di Pulo Batam on. Mauliate ma, mangida partingkian hita amangboru. Gabe, gabe raja nami. Naung tasepakati. Torop do hami di Pulo Batam on. Jala undangan na sahat tu hami di Pulo Batam on 130 KK. Ndang pola sude dapotan panandaion. Lean hamu ma sian i 80 amplop. Hami pe annon marbagi. Jadi raja nami, i do tong, andorang so tauduti be di angka ulaonta sadari on, nunga tong hami pados tahi dohot raja i hulahula i. Jala nunga marpangidoan raja nami. Ai i do unang gabe maranahanak do di angka pangkataion naung tasepakati, i do raja nami. Molo pangkataion nami dohot raja i hulahula i, nunga pajumpang hami mangopingopi, nga pados tahi. 50 ma tu raja i, 50 amplop. I do raja nami. Mauliate, gabe jala horas. Unang gabe maranahanak do raja nami. I do. Ndang na maranahanak, amangboru. Santabi, santabi raja nami, daong. Na uli ma, amangboru. Gabe, gabe raja nami. Na memang tamba dope dulu ki jona. Olo, pasahat hamu ma tu raja i. 80 ma i. Gabe. Mauliate ma di hita ate. Gabe ma raja nami. Tabo do molo tegang mangkatai. Asa gabe tu hasadaon ni roha. Gabe raja nami. Tontu ndang diboto hamu ahu na jugul. Nuaeng iboto hamu na jugul do hape Situmeang mangkatai. Molo pajumpang hita annon rap ma hita mangopi. Alani mauliate ma. I ma panandaion. Andorang so sahat tu hulahula nami. Tontu nga itanda ho ahu nian. Nga. Alai nga ilean ho nangkaning panggoni, protokol hulean ma sada nai. Oh, i do ba. Godang baen. Lean protokol hu. Jalo protokol. Sannai ma anggo hami memang, ala sada dope hami Situmeang se-Pulo Batam on. Gabe raja nami. Holan ketua umum se-Kota Batam. Apal ma baen hamu, olo ma annon imana mangatur tu wilayahna. Lean hamu ma. Ketua Situmeang Kota Batam. Se-Kota Batam, sekretaris. Torjalan hamu. Olo, denggan baen hamu. Mauliate ma amangboru, i nama panandaion tu hami. Mauliate ma. Alai molo naeng habis annon soaranku di ujung ni aha on, pintor mangantusi amangboru, pamasuk ma tu hajuthu. Alani, santabi ma di hamu raja ni hulahula nami. Partingkian on nangkaning hupasahat hami tu hamu sian suhi ni ampang na opat i. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Hamu ma manggorahon panandaion dohot tu angka uduranmuna raja ni hulahula nami. Parjolo ma hulahula i Aritonang. Lean jo, mik i sada, lean ma. Olo, olo, sude do tu. Ndang, molo so sude do ba ya. Mauliate ma di hamuna pamoruonnami Situmeang. Nuaeng tu hami ma amangboru Simanjuntak. Songon naung tasepakati di bona pasogit, ia tu hami na di bona pasogit, 10 ma panggoraon dohot paket 200. Tangkas baen hamuna na 10 i. I pe nian naung saotik do i. I do. Tapi sama otik pas-pas ma tulang, sali manjalo ma tulang. Mauliate ma, nunga sahat na uli na denggan dibaen hamu tu hami, i ma tulang Aritonang. Nuaeng pe tu hamuna amangborunami Simanjuntak, mangido hami dohot gomos. Alana hami sian bona pasogit, hudapothon hami do hahaangginami dison na adong di Batam on. Jala tu haduan pe, i do annon tandashononnami tu bere ibeberenami. Nasida ma na gabe tulangna di kota Batam on. Alani hupasahat hami ma tu dongan tubunami na di kota Batam on, asa hamu ma manjou angka horong ni hita na marhahamaranggi. Mauliate ma. I do, pas do ate, boi do kan hami manjalo amang. Olo. I do, hami Aritonang, kebetulan memang au do ketua umum ni Aritonang. Da i do, bagak ma baen sian i. 20 naeng hami dison. 20 amplop, unang moru, ingkon 20 do. 20. Olo, asa singkat-singkat. Olo, mauliate ma. Songon i ma sian hami hulahula marga Aritonang, gabe jala horas ma. Mauliate ma di hamu na raja ni hulahulanami. Sonari sahat ma tu tulangnami, bona tulang Hutauruk. Alai sipata abangku do hamu, na marlapatan golahon ma sian i, unang pola sian loja i pamoruonta, ate, hupasahat hami ma tu hamu, tulang dohot bona tulangnami. Ia, mauliate ma di hamuna amangborunami. Jadi, molo hami tulangmuna dohot bona tulangmuna, ipadomu hami ma. Ro do nian gokhonmuna, jala didok hamu do bilangbilangna. Alai boha ma rohanami tu berenami dohot ompuompunami, ndang ihuthon hami. Sagodanggodangna ro do hami. Jadi padomu hamu ma tu tulang dohot bona tulang, pasahat hamu ma 35. Mauliate. Tol godang ma, lean hamu. I do. Ai abangnami do i, burju do i, tos atop boi. I nama hahadoli tulang Hutauruk. Sahat ma tu tulang rorobotnami, manang tulang mangihutnami Silaban. Raja i Silaban. Gabe jala horas amangboru. Sesuai dohot angka pangkataionmuna i, naung mangopi hamuna. Pasahat hamu ma sesuai dohot konsepmuna i tu hami, tulang rorobot marga Silaban. Sidok boti hami, unang sala mandok au annon. Ndang pola sahat ni hata hami, tu tulang mangihut jalo ma sian i godang. Olat di hamu do ihatai hamu hape. Ba mauliate amangboru. Molo songon i balga baen hamu, tulang mangihut. Molo di Batam on tulang mangihut ma marga Silaban. Molo di bona pasogit tulang rorobot inna. Pasahat hamu ma tolu, asa tubu ngolungolu di berenami. Sidok boti hami. Na uli. I nama da saluhutna holong ni hulahulanami. Alai annon so tung gabe lupa au. Sigodanggodang i tu dongan sahutanami. Pasahat hamu ma amangboru. Sigodanggodang tu dongan sahutanami. Lean hamu tu dongan sahutanta i. Pasahat hamu ma sigodanggodang i ma i hami. Tu hami sigodanggodang i ma amangboru. I nama ra sian hami, panggohi ni saluhutna. Panandaion, ala sesong na diurupi angka borungku do nangkaning. Pahibul ma sian i boru, bere, ibebere ni Situmeang. Pahibul ma sian i. Gabe, gabe, raja nami. Tu boru bere Situmeang saluhutna i. So ma baen, so ma beakkon. Iya. Gabe, raja nami. I nama anggo taringot tu panandaion. Gabe, raja nami. Anggo parmusik hamu do maneo i, pola nga i, tong do hutanda hami ngoni. Alana pe songon i lean hamu ma jo baen do, parmusik. Dohot huria. Huria na masumasu, la lupa iba annon. I do ale, ndang itutup nangkin raja nami. Ulaon. Ulaon parmanganan. Hamu do tong maneua parvideo on, alai sai bollang-bollang au. Gabe, hamu do tu parvideo on. Parvideo, parvideo. Asa dibollang au. Itanda do, ndang didok. Tabe ma, amang parvideo, nga loja hamu sadari on. Olo da. Gabe ma jala horas. Mauliate. I nama anggo panandaion sian hami. Gabe raja nami. Alai amangboru. Gabe. Adong do hata i, tahatai, taringot tu parsuhian. Parsuhian, olo raja nami. Pasahat amangborungku ma na tahatai i. Tangkas raja nami ate, parsuhian na adong di Kota Batam on, raja i. Parsuhian tu Pulo Batam on, godang 300.000, sekretaris. Tangkas do i raja nami. Olo. Tangkas do i. Gabe raja nami. Adong dope di hata hamu hata i parsuhian tu bona pasogit. Adong dope tong di hata hamu nang be, nang be. Adong dope nang i. Iya, gokhon hamu sada raja be. Sungkun hamu so tulangan. Parsuhian tu bona pasogit. Ah, sannai nama inna, sannai nama inna. Lehon hamu ma. Iya. Atik adong dope na lupa umanggola di hita saluhutna bah. Adong dope na so bona pasogit. Unang gilagahon au. Nga be. Hah? Mauliate ma amangboru. Tung agak alop pe pangkataion i. Antar didokkon na i husiphon halak on do, ai godang do tong hajut ni Simanjuntak i. Golai ma na ninna do. Oh, i do ate. Alai atik beha tung lupa au manggola angka rombonganku angka na hudokkon pasada amangborungku mandok di Sirambe Manis. I nama, i nama hupikir raja nami. Sirambe Manis ma na tabaen songon naung tasepakati. Iya. Dua sada, gabe raja nami. Pasada amangborungku ma. Pasahat ma Sirambe Manis i. Na pasahat jo amangboru. 200. I do. Iya. Mauliate ma amangboru. Gabe raja nami. Nunga taruli be hami saluhutna dohot hulahula nami di panandaion naung dipasahatmuna i, dipasupasu Tuhan ma hita saluhutna tu joloan on. I ma panandaion hami sian hami hulahulamuna. Tauduti ma ulaonta amangboru. Tu dia ma hita mangalangka? Tu Sitintin Marangkup nama raja nami ate. Sitintin Marangkup ma langsung. Na uli.